Salut. Salut, bienvenue dans Humeur Poétique. Pour ce premier numéro, nous avons fait avec ce que nous avions, c'est-à-dire nos textes, nos voix et des voix d'amis. Mais arrivera bientôt vos textes et vos voix. Cependant, vous pourrez entendre aussi des poèmes de René Vivien, de Roberto Juarros et de Jean-Marie Guyot. Et en fin de ce premier numéro, nous vous proposerons un petit défi d'écriture poétique. Nous vous laissons découvrir tout cela. Une halte en chemin où poser notre sac. Entre hier et demain, suspendre le hamac. Et d'un regard commun, contempler le grand lac. Pendant longtemps, je fus cloué au pilori, et des femmes, voyant que je souffrais, ont ri. Puis des hommes ont pris dans leurs mains une boue qui vint éclabousser mes tempes et ma joue. Les pleurs montaient en moi, houleux comme des flots, mais mon orgueil me fit refouler mes sanglots. Je les voyais ainsi, comme à travers un songe, affreux, et dont l'horreur s'irrite et se prolonge. La place était publique et tous étaient venus, et les femmes jetaient des rires ingénus. Ils se lançaient des fruits avec des chansons folles, et le vent m'apportait le bruit de leurs paroles. J'ai senti la colère et l'horreur m'envahir. Silencieusement, j'appris à les haïr. Les insultes cinglaient, comme des fouets d'ortie. Lorsqu'ils m'ont détaché enfin, je suis parti. Je suis parti au gré des vents, et depuis lors mon visage est pareil à la face des morts. Dans le logis de ma solitude, j'aperçois ton reflet nocturne et furtif, apparaissant sur la flaque obscure de mes larmes versées. Aussitôt j'y plonge, mais trop tard, car tu es déjà ailleurs, et c'est en vain que je me noie toujours sur mon plancher. Alors je m'efforce de me sortir dans le jour, pour distraire mon corps et mes sens en dehors de l'étroitesse d'entre les murs. Comme si je traînais ma lassitude en laisse, ma tristesse de chien déplumé parmi l'indifférence et l'insignifiance. Je marche dans la ville en y traçant un long cercle invisible de mélancolie, les pieds chaussés d'enclume, dans des rues mornement pareilles, où tous les gens me semblent flous, car aucun d'eux n'est soudain toi. Dès que je me détourne du soleil inutile, je tombe dans mon ombre répandue sur le trottoir. Ombre si profonde que ma chute dure des siècles, jusqu'au bas néant d'où j'ose hurler la déliaison douloureuse. Puis je me laisse murmurer la mélopée du cœur abandonné. Chaque jour, c'est la même nuit. Chaque nuit, c'est la même mort. Chaque mort, c'est le même amour. Soupir après soupir, mon désir désespéré survit hors de raison. Rien ne vient l'éroder, nul obstacle à sa quête obstinée, errance délirante, illusoire et usante. Mon corps nerveux s'agite en gestes tourmentés, pour toujours morbidement rejouer la funeste tragédie de ton départ fatal. Mon esprit ruiné s'opiace en de mauvais vertiges, pour toujours maladivement rejouir du court mirage de te revoir. Tu ignores que tout tremble de moi, et que tout est trouble autour dans la couleur du manque. Bleu sombre est ton absence.
Petit homme dit au poète, je ne vais pas bien, ma peau me gêne. Poète, blasé, à l'homme, à scène, tu es humain, je le décrète. Petit homme dit au poète, être sans tendresse, là est le drame. Poète, lassé de ce mélodrame, tu aimes l'amour, c'est là ta défaite. Petit homme dit au poète, privé d'aimer ma vie est blême. Poète outré, tend un poème, il n'y a que ça, ne sois pas bête. J'aménage en mon cœur mes amours savamment. Lui est mon amoureux, un autre est mon amant. Celui-ci pour ma paix, la sécure tendresse, le doux calme de sa rassurante caresse. Et l'autre pour ma joie, l'aventure risquée, l'ardeur vive de son hardiesse musquée. Aussi, j'aime parfois une femme très belle, espiègle et sensuelle, érudite et rebelle. Oui, elle et eux sont libres, tels que je suis libre. Chacun de nous est maître de son équilibre. Nul besoin du mensonge, en amont déhonté, en nos jardins d'amour où tout acte est monté. Taruto, il faudra bien que tu dénombres. Dans le bon sens du dépit, tu comprendras la voie des doutes. En tous ces contrevers, moins de boussole et ta part d'ombre. Dans l'œil du compas, tu porteras le poids des voûtes. Penser, aimer, vouloir, seule réalité. La matière est un mot, et notre volonté ne doit dans l'univers rien voir qu'une ombre vaine, une création de la pensée humaine. Lors même que le moi s'oppose l'univers, s'y voit emprisonné, touche du doigt ses fers, il se trompe, il est libre, et rien n'est nécessaire. Mon cœur seul est plus grand que le ciel et la terre. Mes chaînes je les fais. Toute fatalité est l'œuvre de moi-même et de ma liberté. Paraît-elle sur moi remporter la victoire ? J'en triomphe toujours en refusant d'y croire. Je suis libre après tout de croire ou de douter. Ma pensée est un temple. On n'y peut habiter sans mon consentement. Reste-moi toute pure liberté. Je crois plus en moi qu'en la nature. En passant, je salue dans un ancien dialecte copte les Smaragdides, sphinges gemelles, gardiennes diadémées de pierres vertes et précieuses. Leurs voix graves, rauques, simultanées s'accordent en tierces, quartes, quintes et dissonances. Je descends dans ma ténèbre avec des brioches au raisin de Corinthe et ma lucerne à l'huile parfumée. Je n'ai plus besoin de fil conducteur, je connais ce sombre labyrinthe humide jusqu'à son moindre recoin. L'instinctif minotaure s'est calmé depuis que je le nourris de brioches au raisin de Corinthe. Quand j'arrive, aussitôt il se cache pour s'amuser et me surprendre par sa soudaine et tonitruante apparition. Parfois nous jouons aux osselets. Je ne le tuerai donc pas. Des spectres rôdent. Ils flairent de loin les brioches au raisin de Corinthe, mais ils n'en mangent pas. Ils ne mangent rien. Ils cherchent à me harceler avec des souvenirs atroces, de choquantes anecdotes refoulées jadis afin de vivre, et devenues non pas agréables, mais supportables. J'ai découvert la vanité de leur rengaine. Désormais ils s'épuisent en gesticulations ridicules, en grimaces grotesques de gargouilles, et se volatilisent dès que je prononce la formule « il en est ainsi ». Et puis je croise la mort.
squelette massif et consciencieux, sans lambeau de chair, ni cap, ni faux, sans amour, ni haine, mais avec une volonté pertinace et capricieuse de croquer des crânes. Manie terminée du Minotaure à qui j'imposais de longs jeûnes. Avant tout, elle invite à danser le tango. Courtoisement, je décline l'invitation mortelle, prétextant un manque de musique argentine, et lui propose enfin une brioche au raisin de Corinthe, dont la magie inexpliquée neutralise son flirtage macabrement galant. Ainsi se finit la visite de ma crypte psychique. Il me reste 3 brioches, une pour chacune des Smaragdides, et la dernière est pour moi.